Minuman herbal ini banyak manfaatnya. Selain bisa menghangatkan badan, usir masuk angin, bisa mengurangi flu dan batuk. Karena jika sedang batuk maka tenggorokan rasanya gatal sekali. Jadi tiap pagi dan malam minumnya wadang jahe ini. Alhamdulillah baikan batuknya. Bahan-bahan: 1 porsi 3 ruas jahe, 1 batang serai, 1/2 gula merah, air panas, termos hot dispenser. Langkah pembuatan: geprek jahe dan serai. Untuk jahe bisa juga diiris-iris. Masukkan gula merah 1/2 ke dalam gelas. Masukkan geprekan jahe dan serai tadi. Siram dengan air panas. Lalu aduk sampai gula larut. Wedang jahe siap disajikan.